Çok da itibarı olan bir kurum burası. Evet, evet. Türkiye'nin savunma sanayi projeleri arasında baktığımız zaman bazıları en büyükler arasında. Mesela Kaan bunlar arasında. Evet. Diğer şu anda önünde bulunduğumuz platformlar var. Onları soracağım size. Şimdi efendim tabii her yöneticinin, her liderin kendine özgü bir stili vardır, bir tarzı vardır. Şuradan başlamak istiyorum. TUSAŞ, Türk Havacılık Uzay Sanayi eş zamanlı olarak dünyada savunma sanayi kuruluşları arasında en fazla platforma konsantre olan, onları üretmeye çalışan, bazılarını tamamlamış olan kuruluşlardan bir tanesi. Evet. Önümüzdeki dönemde bazılarına daha fazla odaklanacağınız projeler var mı? Böyle bir öncelikler listesi ortaya koyacak mısınız? Yoksa aynen önceki projelerin devamı şeklinde bir yol mu izleyeceksiniz? Ben sizin kişisel olarak yol haritanızı merak ediyorum. Şimdi şunu söyleyeyim öncelikle. Dediğiniz doğru. TUSAŞ 2023 ve 2024 yılı itibariyle birçok platformu aynı anda uçurmayı başardı. Yani 4 tane platformu bir senenin içerisinde uçurdu. Ve bunu çok rahatlıkla söyleyebilirim ki dünyada böyle bir örneği başka bir yerde bulmamız neredeyse imkansız. Hatırlatalım mı efendim? Kaan Milli Muharip İlk başta uçaklar. Kaan taksi yaptı. Taksi yaptı. Arkasından Hürjet uçtu. Arkasından Gökbey milli motorla uçtu. Arkasından Atak 2 uçtu. Daha sonra sene sonuna doğru Anka 3 uçtu. Ve Kaan 21 Şubat'ta ilk uçuşunu yaptı. Sizin hemen yanı başınızda Hürjet var. Evet. Benim hemen yanımda ise iki önemli projenin ortasında duruyoruz. Gökbey helikopteri var. Siz helikopter son dönemde bu göreve gelmeden önce helikopter biriminin yöneticisiydiniz. Evet. Dolayısıyla bunların böyle tek tek önünden geçerek ben size soracağım önemli taraflarını. Ama lütfen siz kaldığınız yerden devam edin. TUSAŞ'ın ilklerini söylüyordunuz. Evet. Çok platform üzerinde çalıştığını anlatıyordunuz. Lütfen devam edin. Şimdi ve biz şunu gösterdik Türkiye'de. Ya biz istersek beraber çalıştığımız zaman herhangi bir şey yaparız ve bunu yaptık. Bundan sonra TUSAŞ olarak bizim odaklanacağımız bir numaralı konu bu ortaya çıkardığımız, uçurduğumuz, yaptığımız platformları seri üretime dökmek. Biz Gökbey'imizi yaklaşık şu anda 4 tane prototipimiz var. 3 tanesi uçuyor, bir tanesi burada uçtu. 3 tane de seri üretim için şu anda teslimatı bekleyen, jandarmaya teslimatı bekleyen platformumuz var. İnşallah 1-2 ay içerisinde bunu teslim etmiş olacağız ve bundan sonra hep Gökbey'in teslimatlarını konuşuyor olacağız. İşte artarak devam eden teslimatlar. Çünkü siparişleri alıyoruz. 26 tane sözleşmemiz var üretim için. Hangi zaman dilimini kapsıyor 26 tane? 2026'nın sonuna kadar olan dilimi kapsıyor. Burada Sağlık Bakanlığı'na 3 tane helikopterimiz, ambulans helikopterimizi 2026'nın başında teslim edeceğiz. Jandarmaya bu sene içerisinde 3 tanemizi işte 2 ay içerisinde teslim ediyoruz. Ondan sonraki 20'yi de değişik kuvvetlerimize işte İçişleri Bakanlığı, işte Hava Kuvvetleri, Deniz Sahil Güvenlik vesaire evet. Onlara teslimat yapacağız. Daha sonra yine siparişlerimiz gelecek. Söylemeye çalıştım. 2026 sonrasında da devam etmekte olan bir proje olarak. Kesinlikle çünkü biz bu Gökbey'de sadece iç ihtiyaca yönelik olarak 150 ila 200 tane üretmeyi düşünüyoruz. Proje ömrü boyunca öyle mi? Diyelim öyle bu önümüzdeki öngördüğümüz ve ben bunun daha çok artacağını düşünüyorum. Evet. Yurt dışına da bir o kadar daha. Yani biz 500 tane helikopter yapmayacaksak biz bir yerde bir şey yanlış yapıyoruz demektir. Bu sohbetin ilk dakikalarındaki manşetlerden biri çıktı. 500 helikopter önemli bir hedef, ciddi bir hedef. Ve bunun yani rakamsal olarak hesaplanmış mıdır acaba? Ne kadarlık bir gelir anlamına gelir? Ne kadarlık bir ekonomiye karşılık gelir 500 helikopter yaklaşık olarak? Ya bunlar şimdi yaklaşık olarak 10 milyar dolara civarına çıkar evet. Bu helikopterler. Önemli. Yani onu söyleyeyim. Daha da artabilir konfigürasyona bağlarak. Bizim hem iç tüketimine yönelik olarak hem de dış tüketimde bu etki alanımızda olan ülkelere, bölgelere satacağımızı düşündüğümüz helikopter sayısı 500'den aşağı olmayacağını rahatlıkla söyleyebilirim. Şekli de, şemali de gayet güzel, yakışıklı. Modern bir tasarım değil modern mi? Bir tasarım. Helikopter evet. Dünyasında güncel evet. Bir tasarım. Ve bizim helikopterimiz. Bizim helikopterimiz. Gurur verici bir şey. Tebrik ederiz. Siz o dönemde... Biz derken ülkemizin anlamında söylüyorum. Elbette tabii. Sizin arkadaşlarınız, TUSAŞ, hepimiz yani ben de burada heyecan duyuyorum savunma sanayini takip eden bir basın. Hürjet'le esasında bir devam edelim. Lütfen. Şimdi Hürjet, jet eğitim uçağı olarak tasarlandı. Ve şu anda dünyada ciddi bir açık var. Bu alanda birçok ülkede
ihtiyaç hasıl oldu. Çünkü uçaklar modernize ediliyorlar. Yeni modern işte 5. nesil uçaklar geliyor ama bunları hazırlayacak jet uçakları eski kaldılar. Dolayısıyla bu güzel bir boşluğu dolduruyor. Aynı zamanda hafif taarruz uçağı olabilecek bir yapıya da sahip. Biz onu da çalışacağız. İhtiyaç duyulduğunda ihtiyacı olan ülkelere biz bu desteği vereceğiz. Bu platformları sağlayacağız. Roketsan'la birlikte mi orada yola çıkıp devam Roketsan, ediyorsunuz? tabii Veya Aselsan diğer, yine kurumlarımız? beraber diğer bütün yerli kurumlarımızda Ülkeler, hükümetler, ordular neden ilgi göstersinler bu ürüne, Hürjet'e? Birincisi bu tip ürünlerde birinci şart envanterde olup olmadığının cevabı. Bir müşterinin ilk sorusu der ki bu ürün envanterde var mıdır? Yani kullanılmakta mıdır Yani anlamında? sizin ülkenizde Kullanılıyor mu? kullanılıyor mu? Yani envantere girmiş mi? Yani bu şu anda kullanımda mı? Eğer cevabınız evetse, şu anda bizim cevabımız evet. Niye? Daha vermedik ama anlaşma imzaladık. Sözleşme imzaladık. Türk Hava Kuvvetleri. Türk Hava Kuvvetleri ile. Dolayısıyla biz bunu inşallah birkaç sene içerisinde 2026-27 bandında bunları veriyor olacağız. Adet olarak bir şey söylenebilir 17 mi? şu anda. 17 ama tamam. o rakamın artacağını biliyoruz zaten şey olarak. Başlangıç olarak öyle bir. İhracat pazarlarında, satış pazarlarında daha çok Türkiye'nin yakın coğrafyasındaki ülkeler mi ilgileniyorlar? Yani Orta Doğu, Afrika Hem onlar ülkeleri ilgileniyorlar mi? hem de yani şimdi bu iki türlü şeyde yarışa iki alandan giriyor diyebilirim. Birincisi eğitim uçağı olarak. Dolayısıyla F-16 ve üzeri filolara sahip olan ülkeler bu tip bir eğitim uçağına ihtiyaçları var. Onun için alıyorlar. F-16 gibi veya daha yüksek seviyedeki uçaklara alamayan ülkeler hem bu uçağı eğitim uçağı olarak hem de hafif taarruz olarak kullanabilecekleri için tercih edilebiliyor. Ondan dolayı bu ciddi bir boşluğu Güney Korelilerin dolduracak. de benzer nitelikte Var. bir eğitim uçağı var. Onunla mesela mukayese ederseniz bu ürün Hürjet fiyat fayda dengesinde mi öne çıkar? Başka bir avantajı da var mıdır onlarla mukayese ederseniz? Şöyle söyleyeyim, yani bu tabii fiyatlar değişebilir, şartlara göre değişebilir ama biz overall baktığımız zaman hem fiyat performansına hem kalitesine hem de satış sonrası desteğe baktığımız zaman bunu tüm olarak düşünmek lazım. Daha avantajlı hale geliyoruz. Bir de Türk ordusu eğer bir ürünü kullanıyorsa bu bir prestij haline geliyor. Doğru. Yani NATO'nun önemli bir ordusu. çok önemli bir Standartları ordusu. Yüksek bir ordudur. Kesinlikle. Dolayısıyla yani birisi o Türk ordusu almışsa otomatikman müthiş bir referans oluyor. Çok güzel bir referans oluyor. Onu istiyor o zaman diğer ülkeler. Efendim motorlar konusu hem Gökbey için hem de Hürjet için şu anda tedarik edilen motorlarla yola devam ediliyor. Sanıyorum Gökbey'de biraz daha yakınız değil mi? Kendi motorlarımızın entegrasyonu ve kendi motorumuzun takılmasıyla uçması noktasında. Ki uçtu da ama ben hani seri üretime geçiş ve satış anlamında soruyorum bunu. Doğru söylediniz. Biz geçen sene Gökbey'imizi uçurduk. Yerli motorumuzda TS1400'de. Şu anda TS1400'ün geliştirme testleri hızla devam ediyor. 2025'in sonu itibariyle biz Gökbey'imize entegre edip onları kalifikasyon ve sertifikasyon testlerine onlarla başlamış olacağız. Büyük oranda ihracatlar o zaman yerli motorla mı olur diye anlamak lazım bu söylediğinizi. Birinci seçenek olarak evet biz yerli motorla tercih edeceğiz. Yani öyle bir tekliflerimiz de o olacak ama müşterinin isteğine bağlı olarak belki yabancı şu anda kullandığımız motorla da opsiyon mu sunacaksınız? opsiyon müşteriye? olabilir. Yani eğer isterlerse Anladım. şu veya bu sebepten dolayı. Gelişmiş ülkelerden de bir ilgi var mı? Yani Batı bloğu diyelim. Yani Avrupa'dan mesela Latin Amerika'dan, Asya'daki bazı ülkelerden oradan da ilgiler var mı? İlgi var mı bu ürüne? Var. Hatta geçen Amerikalı bir firmayla dün bir görüşmemiz oldu. Onlara şunu teklif ettim. Bakın işte Meksika sınırında uğraşıyorsunuz. Oraya size Aksungur verelim. Aksungurlarla o gözetleme faaliyeti. Gözetleme faaliyetlerini yapın. Çünkü 51 İHA. saat. Evet, İHA. evet. 51 saat havada kalan Çok bir mantıklı. platform. Evet. Yani bu sizin işinizi görür. Nasıl yanıt aldınız? Olabilir Amerika dediler. Birleşik Devletleri'nden mi bahsediyorsunuz? Evet, Amerika Birleşik Devletleri'nde bir firma. Onlarla bir görüşmemiz esnasında. Ben bunu daha önce de söylemiştim. Yani Evet. askeri yetkililerle de görüştüğümüzde söylemiştim. Ya bu tip şeyler olur mu olmaz mı? Üzerinde çalışırsanız olma ihtimali var. Hiç çalışmazsanız olmaz. Doğru. Biz şunu çok rahat söyleyebiliriz. Yani bugün Avrupa'daki herhangi bir ülkeye, Amerika'ya
biz bu ürünlerimizi gelin sizinle beraber çalışalım, satalım diyebiliriz. O yetkinliğe, o güvene, özgüvene sahibiz. Önemli bir şey var. Ben TUSAŞ'ı birçok defa ziyaret ettim. Yani çok güzel tesisler, çok etkileniyorum, çok saygı duyduğum bir kurum. Ve orada beni en çok etkileyen şeylerden biri yapısal bölümlerdi. Yani orada siz Airbus'a, Boeing'e parçalar üretiyorsunuz. Çok önemli parçalar ve bunlar dünya devleri. Şimdi ben burada gittim, Airbus A400M'i gördüm. Başka yolcu uçaklarına da baktım. Orada sizin şirketinizin, kurumunuzun ürettiği parçalar var. Burada yeni bir takım gelişmeler olacak mı? Hem Airbus'la hem Boeing'le bu tip işbirlikleriniz önümüzdeki süreçte devam edecek mi? Çünkü bir taraftan bakın Türk Hava Yolları büyük siparişler veriyor. Evet. İki şirkete de, yani 200'den fazla sipariş söz konusu. Evet. Şimdi biz Boeing ve Airbus'ta zaten Tier 1 tedarikçi olarak çalışıyoruz. Ve ciddi bir iş hacmimiz var. Artması potansiyeli de yüksek. Konuşuyoruz ama Boeing ve Airbus dışındaki diğer OEM'ler de bizimle görüşüyorlar. Bunlardan bir tanesini işte Boom süpersonik bir yolcu uçağı yapmaya çalışıyor ve bizimle şu anda uçağın belli bölgelerini Çok önemli bir yeni bir gelişme galiba. Bugünlerde, yani bugünlerde derken yani şu anda düşünce ve değerlendirme aşamasındalar. CEO'larıyla dün görüştük. Bu tip büyük bir iş hacmi yaratabilir mi? Tabii. Yani milyar dolardan bahsediyoruz şu anda belli bir süre boyunca. İki tane bölümden, hem uçağın iki ana bölümünden bahsediyoruz. Bunun ikisi olmayabilir belki. İkisini de bize vermiyor ama bir tanesini biz alacağımızı düşünüyoruz. Bu önemli bir gelişme bizim için. Çok Aynı önemli. zamanda diğer firmalar, işte Brezilya'daki Embraer ve benzer firmalarla da görüşmelerimiz var, devam ediyor. Bizim kapasitemizi biz artırmaya devam edeceğiz. Hem içerideki kapasitemizi hem de yardımcı sanayideki kapasitemizi artırmaya devam edeceğiz ki Türkiye'nin gerçekten üretim gücünü bütün dünyaya gösterebilirim. Ama bunu yaparken de dengeli olacağız. Çünkü bizim gördüğünüz gibi birçok ürünümüz var ve bunları bizim üretip teslim etmemiz lazım. Özellikle kendi ülkemizdeki ihtiyaç, kuvvetlerimize ihtiyaç duyan birimlere. Dolayısıyla bu dengeyi de kaçırmadan iki tarafı da götüreceğiz diyebilirim. Önemli. Geçelim efendim bu tarafa doğru. Efendim Atak helikopterinin önündeyiz. Önemli bir başarı ortaya koydunuz Atak helikopteriyle. Son durum nedir? Bugüne kadar kaç tane Atak helikopteri üretildi ve teslim edildi? Atak helikopteri gerçekten başarılı bir ürün. Şu ana kadar biz 80'in üzerinde hem yurt içindeki kullanıcılara hem de yurt dışındaki kullanıcılara bu helikopteri verdik. Şu andaki yaklaşık olarak 24 tane daha yapılıyor. Yani biz 110 civarında bir platformu şu an itibariyle üretmiş olacağız. Ama birçok ülkeyle de görüşmemiz devam ediyor. Hem Afrika'dan, Orta Doğu'dan, Asya'dan, Pasifik'ten görüşmelerimiz devam ediyor. Onların da hepsinin olmasa yüksek ihtimali olanlar da var. Hakikaten ciddi ihtimal olanlar da var. Şu anda başlangıçta olanlar da var. Biz Atak'tan memnunuz ve şunu çok rahat söyleyebiliriz. Yani kendi sınıfındaki en iyi helikopter diyebiliriz. Öyle mi? Bu sınıfta. Bu konuda kendi sınıfında en iyi helikopter diyebiliriz. Rüştünü ispatladı. Hem rüştünü ispatladı, kullanıldı. Kullanıcı memnun. Kullanıcı memnun. Bakım işletme maliyetleri? Daha düşük. Diğerlerine nazaran daha düşük. Tabii bizim de hem yurt dışında hem yurt içinde yine satış sonrası hizmetlerimiz de kaliteli olduğu için bu iyi bir tercih nedeni.